Emba, depuis les États-Unis d'Amérique. Sista Mariam, assalamu alaikum. Madame Emba, Amérique. Nous venons dire bonjour à une maman. Coucou. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hayfi. Hayfi. Oye jam. Oye. Hayfi buy. Oye, on yatane. E ɓii duuɓi jelu? E woni duuɓi. E wona duuɓi 20. Duuɓi 20. Allahu akbar. No hayfi. Ɓay koy koy. No hayfi buy. Une grand-mère, 20 ans, elle ne voit pas. On vient la rendre visite dans sa case, comme vous le constatez en image. Certainement, Sista Mariam Emba va construire une maison pour elle. En tout cas, Sista, on t'invite à visionner l'image de cette grand-mère, de cette maman aveugle. Nokkuure ko wiyetee ɗo Jardin, hara ko ɗon ko ɓenninira e meɗen daaki. Hannde neene, on yi'ataa, hono tuggordu mon ɗum? C'est pas grave. Yo. Awa hara hino ɗo saaku maaro, saaku basalle, bidon nebban ture, saaku sukkar. Teddugal e moɗon ko suna kati moɗon on no. Awa, on jaaraama neene. Awa. Barka. Barka. Barka buy. Barka Allah. Allah accu ɗen haa ɓooya juuta. Amiin. Allah ɓeyda en duuɓi ɗin e cellal. Allah ko amiin. Ɓe barki. Amiin. Allah o fotti ko moƴƴi. Allah ko amiin. On ari on tawi lan waalawta. Allah okka ɗon ko wonno ɗaɓɓi. Allah ko amiin. Et si on trouvait un lit pour notre maman, on aménage bien cette maison. Allah ko amiin. Barka. Barka Allah. Seeno ɗe ka yaasi nan nen. Awa. Sista Mariam e Madame Emba, Mariam Emba ne. Oh là là, seeno ɗe ni ne. Oy, kon, kon, kon. Doyi. Oh mon Dieu. On va la faire sortir un peu de la maison. Regardez combien de fois. Oui. Oui, non. Touré, non? Oui, Touré. Mesdames, messieurs, c'est cette maman que nous sommes venus rendre visite ici au jardin. Sista Mariam Emba, woni ko waɗani en o sunna kati ɗo en hewti musidɓe meɗen hatton jimɓe ballal. Et nous avons vraiment pensé à cette maman. Ah, ouais. En image nene. Haray ko jaajiraawo amen wiyeteeɗo Sista Mariam Emba. E wontirɗo Amérique woni ko neldi men ɗe jawle ɗo. Yo min addan on o sunna kati nan nene. Awa, on jaaraama nane. Awa. Allah reeni wonɓe ton ɓen kadi. Awa. Allah waɗu barke e mon. Allah ko amiin. Allah waɗu barke e Maa ko ɗon heɓi duuɓi 20 on yiyata on no. Ok. Haray ko non woniri. Hara meɗen weltani nene. On jaaraama nani. Barka nan. Allah okka ɗon ko wonɗon e ɗaɓɓude ko. Allah ko amiin. Allah okka ɗon duuɓi e cellal. Allah ko amiin. Allah tawnan ko feewi tawna kala. Allah ko amiin. Bobo, bobo. Le mois de Ramadan, c'est un mois béni, un mois de bénédiction. J'invite les partenaires de confiance de continuer à nous soutenir. N'allez jamais le regretter puisque c'est le travail qui parle, c'est le travail qui gère le terrain. Comme vous le constatez, une maman 20 ans, elle ne voit pas. Assistance humanitaire d'urgence sur le terrain. Fait une surprise, une grosse surprise à cette notre maman. Regardez-la aujourd'hui. Ensemble, on peut changer la maman. Ensemble, on peut changer l'image de sa maison. En tout cas, merci à nos millions de partenaires. Ne partez donc pas loin. Assistance humanitaire d'urgence reste la meilleure organisation en République de Guinée, basée à Mamou, qui travaille pour tous les Guinéens. Et comme vous le constatez, hein, nous avons déjà notre représentant à Zérékoré. Et c'est pour très bientôt aussi pour Kankan, puisqu'on travaille pour tous les Guinéens sans exception. Ça vient avec force. Prenez bien soin de vous. Au revoir.